Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur tuishot zakshimei khangasakli Assam Rifles na CM Birenli pāng chizāhaira. Thongyang Siban Zingshatna Manipurwui shimlak 400 lāngda sāthihaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ngramphi Ngalung ina pāmidalei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Manipurli Meitei eina Kuki tuishot zakshimei khangasakli Assam Rifles na Chief Minister N Biren Singh li pāng chizā kahai report shokhaira. Paramilitary force china theikakhuili tuishot chi zakshimei khangasakli CM wui political authoritarianism kala ambition la maram ngasāya ji. Pao hi Al Jazeera report athishurda BJP na kathān sorkarwui policies na state wui tension marmeingasak, communities khanishiwui alungli khangakai khangakā marmeingasaka jihaira. Al Jazeera pao athishurda The Reporters Collective na yangkhui kahai presentation li policies ngatateidana Kukis li target kasā chithei kala law and order machinery zakshi kasang hili state force wui kakatomla kazang thāda phenhaira. Ithumna theithuikahai haptali PM Modi na Assam Tribunal li chānsam kasāli Manipurwui tuishot hi Centre sorkarna atam chālāk eina yangsangmida phākhamei khuirāya kaji hānghaidalei. Assam Rifles wui assessment china machutkhuida rot khamarat chili mataisangkhami factors ngachaili Myanmar wui eina illegal immigrants rākatā, National Register of Citizens demand kasā, kala Kukiland Separate Administrative Unit kapo hi zanga. CM Biren sorkarwui war on drugs li poppy lui khamkhavai drive kazat chi Kukili kharin thāda theikhui khangasak hila maram akha sāda hāngsanga. Communities akhashina kapoli lawmakers bingna kakatom khami chinala tuishot chi sakmeingasakda khangakai thukmeingasakhaowa kaji hi Assam Rifles wui presentation chili chitheimiya ji. Thongyang Siban Zingshatna Manipurwui shimlak 400 lāngda sāthihaira. Aya thei katā eina ngasoda zingrot Siban khamar atamli Imphal East District Thamnapokpi khupamli khalei shim 400, Theishirai Rong, Shikeishim 11li sākazip pao samphanga. Thongyangna athumwui shim kaikhava phanthuihaowa ji. Apam ngatateidali electric poles pikatā, power wires kachat shokhaira. Ukhrul District lila zingshat chithāda zingyetwui tangkhamang alungli electric power machihokhamiwui sip kasā samphangluihaira. Shim sāthikahai ramnaobing china sorkarwui khangachon ngakaohaira. Uripok Naoremthong, Imphal West District shongla thingrong kachuiva akhali langpar takzida mei kachui theikhuiya da NNR paoli samphanga. Assam shongla Udalgurili thongyang ungda achahon thang ngayā thingrongna shanao khanili takthathaowa ji. Otshot chiwui investigation zatdalei. 18 Lok Sabha General Election wui vang khangarān sāda 44 Ukhrul ST, AC polling personnel bingwui kakathuma kala khanaowa training session kupsanghaira. Training chi Ukhrul Higher Secondary School li rungmiya. Ukhrulwui polling zimiksho kachāng hiwui tarik 26 thang ungdaya. Master trainers bingna VVPAT, EVM shikachin maramli tamchithei, polling atamli khi kathāda sāra kaji otsak eina theikhavai sāchithei, Form 17A, 17B kala 17C form chipui kasang, presiding officer wui diary li chānkasang hikathā tamchitheihaira da DIO na pao mishoka. Mobile application Poll Star, e-Athletes, Tracker apps kala webcasting akap akai shikachin training la mihaira. Training chi 324 polling officer li khamina, chiwui ngachaili shanao 160 kala mayarnao 164na ji. 44 Ukhrul ST Assembly Constituency li polling station 71 leira. Constituency chiwui alungli shanao polling station 37 kala 34 na mayarnao polling station ngasāra da hānga. Manipur li peace talk khuikakāli state wui integrity kalikha eina tangda masāchipailākmara da Chief Minister N Biren Singh na hāngngaira. Ngararda khalei communities wui alungli chingri khavai chānngazekli Manipur integrity kala mipokbingli masāzingasakpaimara da N Biren Singh na hānga. Sankalp Patra launch sāda BJP party office li Biren na kahāng, fundamental issue li sāzaki kachi peace negotiation mamayāmara. Union Home Minister Amit Shah nala achahon thang khaung chili BJP na Manipur integrity li nganingtitra kachi tharza hāngngaira da Biren Singh na machansanga. Arui Meitei kala Kukiwui tuishotli formal peace talk khuikakā officially haophok kahai maleiranga. Churachandpur Superintendent of Police Shivanand Saraf li transfer mihaira. Department of Personnel and Administrative Reforms wui khaying 15 order athishurda Shivanand Saraf li Churachandpur SP ngapamwui eina thuingasakta Shaikh Mohd Zaib Zakir Additional SP Law and Order li SP duty mihaira. Ithumna phaningungpai, marun kachāng SP sākasā Saraf china Head Constable Shyamlal Bul li suspend sāya. Suspend sākachi constable china khutlai kasing mibingli khangso video ngayao kahaiwui eina kashokna. Head Constable suspend kasāli makhamayā yaruina protest sāda ngawunrop sākhuiya. Otshot chi khamkhui khavai security personnel na naomei kapkashokli mi khani thisanga. Chitharan atamli Saraf li makhamayā ngavaoda Indigenous Tribal Leaders Forum na kakasham pung 24wui alungli district chihoda thuikhavai hāngkhamatinli shoka. PTI pao athishurda Saraf li DGP wui senior staff officer na pamngasak haira kaji official pao shoka. 2023 wui UPSC Civil Service Examination li North East wui mi 18 na maikhayā samphanghaira. Kala chiwui ngachaili Manipur wui candidates 10 na porikha chi makānkakhui samphanghaira. Union Public Service Commission, UPSC, Civil Service Examination, CSE 2023 chi achākum pi kachāng sālaga interview 10 eina haophokta chi khayingli kupsangda achahon tarik 16 thang result shokkhamina. India wui sakmeithui kaji porikha chili candidates 10,016 recommend sālaga chiwui eina kapangkakhui candidates sākha 180 na Indian Administrative Service, IAS, candidate 200 na Indian Police Service, IPS, kala 32 na Indian Foreign Service, IFS li zangra ji. Chiwui ngachaili Manipur wui eina rank samphang kahai Kshetrimayum Devi Chanu, rank 508, Caroline Chingthainmawi, rank 543, Rahul Hijam, rank 740, Heikrujam Prasanjit, rank 757, Jinzogim Tungnung, rank 768, Syed Siddique, rank 896, M Molaitsan Kansua, rank 827, Hatchinghoi Haokip, rank 898, S Christopher Aimol, rank 921, Dominic Sominthang Haokip, rank 994 li zanga. Result chi UPSC wui official website upsc.government.in li shokmiya. North East wui candidate ngachaili mathāmeithuida kasā Assam wui Abhijnan Hazarika na tāya. Ana North East apamwui best rank 172 li khaung samphanga. Porikha chili maikhayā samphang Nagaland wui mi mati zanga. Assam wui Abhijnan na porikha chi kathā khamatili clear sākakhuina da TOI li hānga. Kala ana IAS officer ningrin khalei sāhaoda akashi hotnāluira da phaningda leiya ji. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur tuishot zakshimei khangasakli Assam Rifles na CM Birenli pāng chizahaira. Thongyang Siban Zingshatna Manipurwui shimlak 400 lāngda sāthuihaira. Ajawui pao hina ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai azing kashong sāseranu.